القبول وتمام كل سلام مولى إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى روح جميع أهل بيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين والتابعين إلى يوم الدين خصوصا نور سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الإمام أبي محمد بن محمد الغزالي وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم هشام المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد الرشاد من عبد الله البنجري شيخنا ورب أرواحنا مرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأوصلهم وقرئهم ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا والزلفوك علينا أجمعين ثم إلى روح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم يتغشى الرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى أزواجنا وأولادنا وذريتنا ومن أحبنا وصلنا إلينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وكراماتهم وخصوصياتهم وأمدادهم بالدين والدنيا والآخرة وأن الله يرزقنا وإياهم التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير وقت وعافية ويمن علينا وعليهم بالشفاء العاجل من جميع الأمراض البدنية والروحانية والظاهر والباطنية وطول الأمور إلى طوق الماء بصحة كاملة وعافية كاملة لعلى كلمات الدين مع الإخلاص والصدق واليقين أن الله لا يعذبنا ويوم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة ويدخلنا يوم جميعا بمن وفضله وكرمه وجوده ورحمته جنة الفردوس بغير حساب عند الدنيا يا رب الأرباب ولكل من بسلف الصالح إلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Fa in tubta yalah. Fa in tubta yalah. Urgen. Nomor ketiga. Fa in tubta summa naqadta at-taubata. Nah itu. Fa in tubta apabila engkau bertobat. Minhajul abidin. Summa naqadta at-taubata, kemudian membatalkan engkau atau merusak engkau akan itu tobat. Wa utta ila zambi tsaniyan, dan kembali engkau kepada dosa untuk kedua kalinya. Fa'ud ila taubati mubadiran, maka kembalilah kepada tobat dengan bersegera. Ini apabila kita bertobat. Maksudnya kita bertobat itu diantaranya yaitu kita kada hendak lagi berbulik kepada dosa. Niatan kita azam. Azam kita artinya niatan hati kita kuat ampih manggawi dosa. Hendak beribadat saja. Summa naqadta taubata, kemudian engkau membatalkan atau merusak akan itu tobat. Maksudnya satu saat tagawi pulang dosa, kada kearitan lagi, kada ketahanan lagi, padahal sudah bertobat dan itu biasa lah kayak itu. Itu artinya biasa aja, sudah bertobat tapi satu saat tergelincir. Nah lalu kayak apa caranya? Apabila kita sudah bertobat tapi imbas sudah bertobat tagawi pulang dosa. Wa utta ila zambi tsaniyan, dan engkau kembali kepada dosa itu untuk nang kedua kalinya atau nang ketiga kalinya kabarang aja tuh, artinya tabulik pulang pada asalnya tadi cagar kada hendak lagi menggawi tapi tagawi pulang. Maka caranya adalah fa'ud ila taubati mubadiran, maka kembalilah kepada tobat dengan bersegera. Jadi kayak itu aja. Bila ingin tagawi dosa, bertobat pulang. Tetapi maksudnya bertobat pulang ini berniat kada hendak lagi membuliki. Ini yang terakhir. Cuma itu di dalam rencana kita aja.
Kada kawapan kita berpasti, cuma kalau rencananya pasti bang, artinya dasar kada kapingin lagi menggawe. Dan cuma kan kenyataannya kada tanto nasib apa ngarnya nafsu kita nah. Pada saat ini memang menyesal, pada saat ini memang kita kawa berniat ampeh. Cuma kada tahu nang akan datang itu tahankah, kadakah kayak itu. Nang kadang-kadang karena iman kita masih terlalu lemah lagi, nafsu kita masih terlalu kuat lagi, godaan syaitan terlalu berat lagi. Nah lalu imbas sampai waktunya kada tahan ma'rif, lalu tagawi. Apabila sudah tagawi lalu sadar tersalah, lakasi bertobat pulang. Jadi itu kada papa tadi imbanya tersalah bertobat, kena tersalah pulang bertobat pulang, tersalah pulang bertobat pulang, kayak itulah terus menerus. Nah, jangan sampai itu adalah ketika kita sudah bertobat, lalu ternyata kita kada tahan, tagawi pulang, lalu kita menyerah. Ujar kita, aku ini kata kawajiwa bertobat, usalah jurakan aja. Nah, itu nampak salah. Jadi jangan pernah muyak-muyak bertobat. Ada setan, musuh kita. Kemudian ada Allah, Tuhan kita. Kemudian ada diri kita. Ini tiga lah. Jadi ada syaitan, ada Allah, ada kita. Syaitan itu gawiannya terus menerus menggoda kita supaya kita menggawi dosa. Jadi biar kita sudah bertobat, tetap digodanya pulang dengan bermacam-macam cara supaya kita tak bulik pulang. Makanya kada sabuting cara tadi bermacam-macam. Kitanya kada kapingin kena dosanya nang diparakakannya kanu kita. Walhasil macam-macam tipuannya supaya kita tagawi. Jadi ujar syaitan lawan Allah Ta'ala, ya Allah, pokoknya selama manusia masih hidup, selama itu terus akan ulun goda supaya inya menggawi dosa, supaya inya melanggar hukum pian. Ujar Allah Ta'ala pulang lawan syaitan entah, selama hambaku itu bertobat akan ku ampuni terus. Nah, kayak itu artinya silahkan aja goda. Apabila inya tergoda lawan ikam, lalu inya maasi lawan ikam, lalu inya menyesal, lalu inya minta ampun, ku ampuni pulang. Imba itu ikam goda pulang, tagawi pulang inya menyesal pulang, minta ampun, ku ampuni pulang. Aku kada pernah muyak maampuni, sebagaimana ikam kada pernah muyak menggoda. Nah, kayak itu janji Allah tah. Jadi Allah kada muyak maampuni selama si hamba akan minta ampun. Syaitan pun kada pernah muyak yo manggoda selamanya masih hidup. Nah, berarti kita yang penting jangan muyak bertobat. Nah, di situ aja. Jadi kekalahannya manusia itu adalah ketika dapatnya syaitan menggoda, lalu inya merasa dirinya ini terlalu lemah, kada kawa melawan nafsunya, kada kawa melawan syaitan, lalu menyerah. Ujarnya, aku ini kada ada harapan jadi orang baik juga, aku ini mungkin dasar sudah jadi ketentuannya jadi orang jahat juga, lalu disalahjurakan. Disitulah kesalahan manusia. Padahal Allah siap saja menghadang, Allah kada pernah muyak menerima tobat kita walau 1000 kali sehari. Nah, jadi disinilah kita tuh. Jadi caranya tadi, sebagaimana syaitan kada pernah muyak menggoda manusia, sebagaimana Allah kada pernah muyak menerima tobat. Nah, kita pun kada boleh muyak bertobat apabila tersalah. Nah, walaupun jangan disengajakan menggawe dosanya, tadi tak menyatakan bujur-bujur ampeh. Cuma seandainya tak gawe pulang, jangan berlambat-lambat lah kasih bertobat. Insya Allah karena ada wayahnya kita diberi Allah Ta'ala kekuatan sehingga kita tahan karena kada tagoda lagi lawan syaitan. Cuma sebelum sampai ke situ, pegangan kita yang penting kada pernah muyak bertobat. Tuhan kada pernah menutup pintu tobat lawan kita selama kita masih hidup. Nah, jadi ada orang tuh kada bertobat lagi, orang sampai karena masuk neraka, itu bukan karena Allah kada pengampun, kada, masalahnya inya bener aja nang putus asa, inya aja nang muyak bertobat. Jadi kesalahannya di situ. Sebesar apapun kesalahan kita, apabila kita bujur bertobat lawan Allah, minta ampun lawan Allah, diampuni oleh Allah.
Nah, bahkan kalau kita memperhatikan ayat Al-Quran yang berbunyi Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah cinta kepada orang yang banyak tobat. Arti tawwabin, orang yang banyak tobat, orang yang rancak bertobat. Maksudnya rancak bertobat kok, rancak tak salah. Imannya tak salah bertobat pulang, tak salah bertobat pulang, itu arti tawwabin. Kalau nang imbanya tak salah bertobat lalu kada kabulik lagi salajur sampai kamate, itu lain tawabin, itu taibin ngarannya orang nang sakali bertobat salajur sapan jadi memang bagus benar jaka kawa kaya itu. Tetapi ketika Allah menyebutkan innallaha yuhibbut tawabin, itu memberi isyarat bahwa kebanyakan manusia itu kada kawa sakali tobat langsung sapan jadi. Harus melalui proses nang panjang dulu, nang inya itu tadi kada boleh putus asa. Sampai karena satu saat apabila inya jangkal tadi akan ditolongi oleh Allah, akan dipelihara oleh Allah, yang sehingga dosa itu jauh daripadanya. Bahkan orang-orang yang sebenarnya bersih daripada dosa, tahan salajur kada manggawi dosa, itu adalah disebut dengan mahfuz. Selama belum sampai kepada tingkatan mahfuz, kada kawa lagi kada tagawi dosa. Mahfuz itu adalah titel bagi wali-wali Allah. Sebagaimana maksum itu adalah titel daripada para nabi dan rasul. Nah, jadi kita sebelum sampai kepada tingkatan mahfuz itu tadi wajar aja toh kalau tak salah pulang, cuma lah kasih bertobat pulang. Dan selain daripada bagus juga atau diantara tanda orang berakal, orang beriman itu adalah orang berakal. Itu supaya kita menuju kepada tingkatan yang lebih tinggi tadi, yang lebih baik, harapan kita mudahan sampai kepada tingkatan mahfuz tadi, terpelihara daripada dosa sama sekali, mendapatkan tobat yang bujur-bujur nasuha. Itu kita harus bisa mengambil pelajaran daripada pengalaman kita. Maksudnya kayak itu, seandainya kita tadi bertobat sudah, sekalinya pulang tagawi pulang dosa, lah kasih bertobat. Nah, sesudah bertobat itu kita periksa kembali, kenapa maka aku sampai tabulik pulang manggawi dosa, padahal aku semalam sudah bertobat. Nah, lalu diperiksa, lalu diteliti, nah apa sababnya? Nah, sababnya itu dihindari, dijaga bujur-bujur. Salah satu penyebabnya orang nang bertobat tagawi pulang dosa itu karena kakawanan, atau bahkan mungkin kebanyakan daripada sabab orang nang tabulik pulang manggawi dosa padahal sudah tobat, itu kebanyakannya karena pergaulan. Bertobat sudah kada hendak lagi manggawi dosa tadi apa-apakah, kada hendak lagi minuman keras, kada hendak lagi narkoba, kada hendak lagi mencuntan, kada hendak lagi pemainan, kada hendak lagi berzina, kada hendak lagi bakalahi dan lain-lain, kada hendak lagi gibah, kada hendak lagi macam-macam seluruh maksiat tah. Tapi ternyata tagawe periksa kebanyakan penyebabnya itu adalah karena kekawanan, karena pergaulan. Jadi maksudnya apabila kita sudah bertobat nangka itu tadi dan kita merasa gara-gara kekawanan kita tagawi dosa, itu ambil pelajarannya, jaga kekawanan. Harus kita rubah lingkungan kita, harus kita cari pergaulan kita bahasa. Jadi ada kisah bahari, mungkin banyak sudah kita mendengar kisah ini. Ada seseorang nang inya itu dosanya itu membunuh sebanyak 99 orang, dibunuhnya sudah. Nah, lalu inya kisahnya datang kepada seorang pendeta, itu Nabi berkisah itu ada di dalam hadis kisahnya ini. Lalu inya bertakun lawan pendeta tadi, amun aku nih bertobat diampuni Tuhan kadakah aku sudah membunuh 99 orang. Ujar pendeta tadi, kada diampuni, kebanyakan dosa kamu. Nah, lalu dibunuhnya pendeta tadi, imbu memadahkan kada diampuni tadi, lalu genap 100. Lalu imbu itu datangnya pulang kepada ulama, lalu bertakon, aku ini sudah membunuh 100 orang,
diampuni Tuhan. Kadakah kalau aku bertobat? Ujar ulama tadi, diampuni Allah. Karena memang nang bujur kayak itu ada dalil bahwa orang nang membunuh 99 itu kada diampuni, mana dalilnya? Kada ada. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Allah mengampuni dosa berataan. Jadi kita masuk nang membunuh, jangankan 100.000 kah diampuni Allah asal bujur bertobat. Nah, jadi bujur ulama tadi. Nah, cuma ujar ulama, apabila ikam bujur hendak bertobat, ikam mesti berpindah daripada kampung ikam. Nah, yang hendak kita ambil pelajaran tuh di sini. Ikam berpindah daripada kampung ikam karena kampung ikam itu kampung jahat. Nah, kayak itu, kemana berpindah? Ikam pindah ke kampung anu, ditunjuk akan siden, karena di kampung itu galian orang adalah menuntut ilmu dan beribadat. Ikam mesti umpat ke situ makalahat. Kan kita ambil pelajarannya di sini nih, walaupun sambungannya kan kisahnya mati di tengah jalan, itu belum sempat lagi, lalu berabut malaikat rahmat lawan malaikat azab untuk mengambil rohnya, yang akhirnya dimenangkan oleh malaikat rahmat. Itu cuma kita kada mengambil di situnya dah. Kita mengambil pelajarannya itu bahwa ulama tadi dah itu menyuruhnya berpindah daripada kampung asalnya kepada kampung yang lain. Karena alasannya kampung asalnya itu kampung jahat. Apa maksudnya kampung jahat? Ya tadi di kampungnya itu boleh jadi sedikit-sedikit ada permasalahan bakal he. Kebetulan nang ini sakti. Jadi manang terus bakal he, belanya ada tahwal bakal he. Namun kada mati, saya kong kada ampe. Kayak itulah terus menerus dah. Itu lingkungan ngarannya nang menyebabkan kita. An balain lawan orang di lingkungan yang lain ada masalah diselesaikan dengan damai, diselesaikan dengan musyawarah. Gawian tadi ilmu lawan ibadat. Jadi itulah nang kita maksud tadi bahwasanya nang penting itu kalau kita bertobat itu harus berubah lingkungan, harus merubah kakawanan. Bahkan tanda orang bertobat nang nampak, nang bisa dilihat itu adalah kakawanannya, pergaulannya berubah. Jadi kalau orang pada bertobat tetapi kakawanannya masih nang waktunya sama-sama maksiat dulu, itu kada bujur tobatnya. Jadi di mana tadi kakawanannya nang di parake waya ini, yaitu orang nang katuju menuntut ilmu, kemudian nang katuju beribadat, di situ aja lagi berada tahani karena kita ini masih lemah, kita ini belum kawa lagi mempengaruhi lingkungan. Bahkan kita ini nang terpengaruh dengan lingkungan. Walaupun orang nang bertobat itu sudah suci, bersih, kayak banyu, bersih, sudah jadi suci dan menyucikan. Tetapi banyu nang suci itu ketika campur dengan nang najis, apalagi najisnya banyak, sedikit saja campur najis, maka banyu nang suci menyucikan tadi akan berubah menjadi najis juga. Karena inya belum sampai 20. Nang hanyar sagayong 2 gayong aja, hanyar saimbir 2 imbir aja banyunya. Adapun nang kita wali-wali Allah itu kada kawa kita tanding, itu bukan 20 lagi, mereka itu lautan. Nang mereka itu apabila datang ke tempat maksiat, malah kayaknya orang-orang nang ahli maksiat itu jadi betobatan berataan. Itu kita kada kawa menuruti, itu lain makom kita. Jadi memang ada kisahnya nang kakak itu nang wali-wali Allah Ta'ala bergaul dengan orang-orang ahli maksiat. Lalu akhirnya orang-orang ahli maksiat itu satu persatu bertobat di tangan siden. Nah, kada kawa kita nang kaya model Abi Yazid Al-Bastami kisahnya dah. Jadi kita kayak itu tadi itu salah satunya jalannya tadi tenang supaya kita bertobat itu jangan tabulik. Nah, kalau tadi dipariksa sabab musababnya kenapa, maka kita taburik pulang. Hindari itu. Di antara tadi penyebab utama itu adalah kakawanan. Wa qul li nafsika. Imbahnya kita bertobat pulang tadi tenang untuk nang kedua kalinya, lalu katakan kepada diri engkau, la'alli amutu qabla an a'uda ila zambi hadhil marrata. Boleh jadi aku mati sebelum aku kembali kepada dosa ini lagi, kepada dosa ini
Nah pengarannya hadhil marrah itu artinya kali nang berikutnya. Nah jadi artinya 2 kali, sekali sudah bertobat kalau tabulik, lalu kita lakasi bertobat. Mudah-mudahan baca kita kayak itu aja. Mudah-mudahan ini terakhir aku nang tabulik. Dan mudah-mudahan tobat nang kedua ini salajur. Nah kayak itu. Walau tadi misalnya tabulik pulang, lakasi bertobat pulang. Nah mudah-mudahan ini nang terakhir. Nah mudahan aku tahan kada tabulik lagi. Kayak itulah seterusnya. Jadi kita berharap mudah-mudahan dosa nang tobat kita ini adalah tobat nang salajur. Dan itu harapan kita, dan ini harapan diusahakan. Salah satu cara mengusahakannya pindah ke kawanan ampih bakawan nang balum batobat. Bahkan nang paling cocok sudah dikawani adalah Allah Ta'ala aja nang menerima tobat kita tadi, atau nang maha pengampun, atau ada lawan nang lain tuh sekadar parlunya aja. Jadi amun orang sudah bertobat itu seharusnya kada tapi banyak lagi kelihatan bagaul, karena inya aur beribadat merasa banyak pang waktu tabuang-buang sudah. Nah lalu sisa nang ada nih pang dimanfaatkan lagi beribadat, apalagi nang sudah duha anyar bertobatnya. Nah aturannya kada tapi terlihat lagi di tengah-tengah masyarakat kecuali parlo benar. Nang banyak inya menghadap Allah Ta'ala aja lagi. Gawian di rumah puasa membayari nang bahari-bahari, gawian di rumah sambil yang kabaan manahuri nang bahari-bahari, kata itu aja dah. Tapi terpaksa bacari juga bilanya bapak boleh, tapi kata kawaba beraramian benyaman-nyaman lagi banyak bisa dakahakan aja manahuri nang bahari-bahari, banyak kada kakaruan tamakan ampun siapa-siapakah. Dan mudahan tetabus, mudahan punah, mudahan kada jadi urusan lagi di akhirat. Kakak itu aja lagi tak tanda orang batu-batu. Amun pina masih aja lagi beraramian, masih aja lagi bakal kawanan, bunyi batu-bat ujar. Nah itu perlu dipertanyakan lagi tobatnya bujur kah, batu-bat kada kah. Wa kadzalika salisan wa rabi'an. Demikianlah apabila terulang ketiga kali, terulang keempat kali. Artinya bilanya tabulik pulang, buliki pulang. Sampai di dalam sebuah hadis ujar Nabi, Allah akan menerima tobat hamba walau dia membuliki dosanya tadi sampai 70 kali sehari. itu ya perumpamaan benar aja tah. Lebih tah kada apa juga Allah kada pernah munyak itu bang tadi tah. Wa kama ittakhadza dzamba wal 'auda ilaihi hirfatan. Sebagaimana engkau telah menjadikan dosa dan kembali kepada dosa sesudah bertobat hirfatan sebagai pekerjaan. Fattakhidhit taubata wal 'auda ilaiha hirfatan, maka jadikanlah tobat dan kembali kepada tobat itu pun sebagai pekerjaan juga. Nah, artinya sama aja tabulik ke dosa itu tagawi sudah, kayak itulah babulik ke tobat itu pulang harus disertai, harus mengiringi. Wala takun fit taubati a'jaza minka fi zambi, dan jangan sampai di dalam urusan tobat kamu lebih lemah daripada engkau di dalam urusan dosa. Artinya menggawi dosa kawah aja, kenapa maka menggawi tobatnya kata kawah, jangan sampai kayak itu. Jadi sebagaimana kita tagawi dosa, nah tobatnya kawah juga makalahan dijauhi balakas. Nang jangan sampai itu kayak itu. Pertama tadi jangan putus asa, bahkan nang kedua jangan menunda-nunda. Aku ini biarnya batobat kena tabulik pulang, biar kainin aja dulu batobat, utunggalakan aja dulu. Nah itu jangan ada juga dah, lakasi aja batobat, karena tadi boleh jadi kita mati dalam waktu nang segera. Nah, jadi tinggal siap-siap aja. Aku nang penting bertobat dahulu. Kalau tabulik pulang ya setan. Misalnya di hati membisiki ujar kita, aku bertobat pulang. Kayak itu aja sudah. Jadi tabulik pulang, aku bertobat pulang. Jangan tunggalakan dahulu banyak-banyak. Ini mah belum sekali bertobat habis juga perasaan. Kada tapi ngangal bertobatnya. Nah kada kayak itu tah. Bisa bagaimana berdosanya. Kada mau ngangal-ngangal juga. Ayo bertobatnya jangan merasa uyuh, jangan merasa ngangal juga. Wala tayas, jangan sampai kamu putus asa. Walau berapa kali kah tabulik, jangan putus asa. Maka syaitan tuh kalau kena memutus asa akan enggak membisiki ujar syaitan.
Nah ya kalau kada tahan lagi kamu belum masanya lagi bertobat. Nah, kaina aja yang batuha. Nah itu syaitan tak, lalu kita putus asa. Jangan pernah putus asa. Usahakan bujur-bujur, minta bujur-bujur lawan Allah. Terutama meminta itu di tempat-tempat nang mustajab, di waktu-waktu nang mustajab. Nah, di tempat-tempat nang mustajab itu ia jaka kayak tempat turun rahmat, seperti di saat orang beriman berkumpulan, beribadat menuntut ilmu, itu tempat nang mustajab meminta di dalam hati, ya Allah, ulun minta tobat nang nasuha. Bari ulun itu rancak-rancak. Di waktu-waktu nang mustajab itu misalnya di waktu sepertiga malam terakhir. Nang wabil ashari hum yastaghfirun, sebelum subuh tuh bangun dulu minta di situ menyakawa kerjaakan tambah yang tobat. Banyaki membaca istighfar. Apalagi sudah ada istighfar yang luar biasa, insya Allah itu akan membawa kita kepada tobat nasuha. Istighfar Imam Hasan al-Basri itu diamalkan sabat malam dan insya Allah apalagi membacanya tadi nang di sepertiga malam terakhir, insya Allah itu akan membawa kita kepada tobatan nasuha, nang ngaran maksiat itu dijauhkan Allah daripada kita, didinding kita daripada maksiat. Maka bilangnya kada taliwate akobah nang ini tangga pertama ini kita kada pernah naik kepada tangga-tangga nang berikutnya. Padahal jika kita naik makin ke atas makin rami aja. Lalu kita merasakan nang keuyuhan, kepayahan aja di sini, kesedihan aja karena kita kada pun naik Bang. Jadi artinya usahakan benar tobat itu tangga nang pertama di dalam orang hendak takarub kepada Allah. Apabila sudah kita kawat karena malah itu tobat itu tinggal di atasnya itu raminya aja lagi. Pamulaan nang didapat oleh orang yang sudah bujur tobat itu titel Habibullah. Atta ibu Habibullah. Innallaha yuhibbut tawabin. Itu dicintai oleh Allah. Namun sudah dicintai Allah itu laluan nyaman aja tuh, mulai merasakan nyaman. Wala tayas wala yamna'ka asyaitanu minat taubati bisababi zalika. Jangan sampai mencegah engkau oleh syaitan daripada tobat dengan sebab itu, dengan sebab tabulang bulik tadi tah. Lalu syaitan membisiki, ujar syaitan, paraya lagi ya bertobat bangali-ngali, itu jangan diasih. Lakasih ya pulang bertobat, lakasih minta ampun lawan Allah. Fa'innahu dalalatul khair, karena sesungguhnya tobat itu adalah petunjuk kepada kebaikan. Artinya orang rancak bertobat, walau rancak salah, jangan dipandang orang itu kada mantap tobatnya, kada sempurna tobatnya, buktinya tabulang bulik, jangan dipandang di situnya, tetapi dipandang setiap salah, inya kada putus asa, inya bertobat pulang. Itu orang hebat. Jaka kaya kakanakan lah nang hanyar belajar berjalan dah. Imbahnya berdiri satu mat selangkah dua langkah tarabah. Cumanya buat pulang, kada menangis. Imbah itu berjalan pulang, tarabah pulang, buat pulang. Itu harap ngarannya kakanakannya. Adapun kakanakan nang cengeng, imbah tarabah sekali kada hakon lagi berdiri, panakutan, putus asa inya, itu. Itu kada bagus tuh kakanakannya. Nah itu contoh kakanakan bener aja dah. Kayak itu juga yang lain-lain dah. Kada putus asa di bidang apa aja dah. Tanda-tanda orang-orang calon-calon orang-orang yang cagar sukses hidup tuh kayak pantang menyerah. Apalagi kita ini prinsip nang zaman mulai Pangeran Antasari Bahari wajah sampai ke puting. Nah kayak itu dah. Jadi jangan ada menyerah tadi itu kada boleh, ada urusan hendak takarub kepada Allah ini kada boleh menyerah. Biasa aja itu ujian-ujian di tengah jalan dah. Jadi itu fa'innahu dilalatul khair. Itu dalil petunjuk bahwa itu adalah baik dari tabulang bulik tadi tah. Ibanya maksiat agawi bertobat pulang. Pandang sisi baiknya, lakas bertobatnya itu. Ama tasma'u qaulahu sallallahu alaihi wasallam, tidakkah kamu mendengar
Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ujar sidin khiyarukum kullu mufattanin tawwabin. Khiyarukum kullu mufattanin tawwabin. Sebaik-baik kamu. Padahal bukan sebaik-baik kamu, Bang. Khiyar itu jamak daripada khair. Jadi artinya banyak. Orang-orang yang terbaik di antara kamu. Nah, ini jadi kada saya ikung aja, Bang. Di antara kita nih banyak orang-orang yang terbaik. Siapa itu? Orang-orang yang terbaik di antara kamu atau orang-orang yang hebat di antara kamu itu adalah kullu mufattanin tawwab. Arti mufattanin itu sering diuji oleh Allah dengan tergelincir kepada dosa. Kan jakanya Allah itu hendak menjaga akan supaya kita jangan tagawi, tahu aja, cuma dibiarkan oleh Allah supaya kita bangkit lagi. Nah, sudah bangkit kena bermula berjalan tergelincir pulang, dibiarkan Allah supaya kita bangkit lagi. Nah, bila ini kita bangkit lagi berulang-ulang itu tanda kita kuat mental. Nah, kayak itu, amun langsung dijaga, dituntun terus sehingga berjalan tadi kada dilapas-lapas, itu kada pernah bisa balik kada kuat balik berjalan kalajur jaka kita kakanakan tadi ta. Nah, jadi oleh abah tadi dilapas, salangkah dua langkah dilapas dan tarabah, biar aja berkuat pulangnya, dilapas pulang kayak itu ta. Itu latihan tadi ta supaya kada cengeng tadi, supaya gagah, supaya kuat otot-ototnya, kayak itu modelnya ta. Kadang-kadang seandainya itulah orang sekali betul-betul langsung aja salajur, itu boleh jadi kayaknya nang ada ujub, nang ada takabur, nang ada menghinakan lawan orang, itu malah jadi jahat sebenarnya. Nah, lalu amunnya orang nang kayaknya nang ada tawadu, ya kalau lah nang ada merasakan fakir lawan Allah, arti fakir itu ya Allah ulunnya amun kada pian nama nolongi ulun merasa benar lama. Nah, di situ hebat banget loh, nangaran fakir lawan Allah itu adalah sifat hamba. Jadi kita mesti bisa memandang sisi positifnya ini. Nah, makanya Nabi mengarani orang-orang yang mufattanin, yang rancak tergelincir kepada dosa, tetapi timbul segera dia menyesal dan bertobat pulang, itu mufattanin tawwab. Sering tergelincir kepada dosa, tetapi sering pulang untuk bertobat. Itu adalah disebut oleh Nabi khiyarukum. Itu orang-orang terbaik daripada orang Islam. Arti mufattanin ay kasiril ibtila'i bizambi, sering diuji oleh Allah dengan tagawi dosa. Tetapi kasirit taubati minhu warruju'i ila Allah jalla jalaluh. Tetapi dia pun sering juga pulang dengan bertobat daripada dosa nang tabulik tadi, kemudian warruju'i ila Allah jalla jalaluh, kemudian dia kembali pulang kepada Allah yang Maha Besar bin nadamati wal istighfar, dengan perasaan menyesal dan meminta ampun lawan Allah. Wa tadzakkar qaulahu subhanahu wa ta'ala, dan ingatlah firman Allah subhanahu wa ta'ala, wa may ya'mal su'an, barang siapa mengerjakan kejahatan, au yadhlim nafsahu, atau dia zalim terhadap dirinya sendiri, maksudnya ia aja mengerjakan dosa, summa, kemudian yastaghfirillah, lalu dia minta ampun kepada Allah, yajidillah, dia itu mendapatkan Allah ghafuran rahimah, Allah itu sangat pengampun. Nah, jadi ghafur itu isim mubalaghah, sangat pengampun. Rahiman pulang sangat penyayang. Fahadhi artinya perkara ini sangat penting untuk diperhatikan. Wabillahi taufik. Nah, artinya dengan Allah jualah kehabisannya nangkawa memberi taufik. Nah, cuma kita sudah tadi ambil kesimpulan bahwasanya sebagaimana syaitan tadi terus akan menggelincirkan kita, menggoda kita, dan kadang-kadang kita memang lemah tergoda, tapi yang perlu kita ingat akan pertama pulang Allah Maha Pengampun, Allah kada muyak maampun. Nah, makanya kita tinggal amunnya kita tergelincir juga lah kasih minta ampun lawan Allah. Jangan sampai kita menyenangkan syaitan.
Jadi malah amunnya kita nang kayak ini syaitan itu nang liwar kalahnya. Jadi syaitan dah seharianan inya menggoda manusia. Lalu dapatnya tagawi. Lalu jika misal kamarian dah atau malam hari minta ampun manusia tadi dah. Lalu diampuni oleh Allah habis. Ujar syaitan, tuhuknya aku seharianan hari ini uyuh menggodainya. Aku tadi rasa hebat karena dapat kok sekalinya ini di sore hari minta ampun lawan Allah, diampuni Allah, habis pulang dosanya sia-sia gawianku seharianan. Dan cuma aku tidak boleh putus asa, ujar syaitan kayak itu tah. Lalu ini digodanya pulang sama lamanan, lalu dapatnya pulang. Asal imong pulang, ini rame pulang, tetapi menjelang subuh di waktu sahur, si hamba tadi minta ampun pulang lawan Allah, diampuni pulang. Anta ungut pulang syaitan, bahja syaitan pakulih malam ini dihabisakannya pulang. Dan kakak itu sebenarnya nang terjadi itu asal kita rancak minta ampun lawan Allah. Allah terus menunggu. Nang seharianan bertobat itu di sore hari ditunggu ya Allah, nang banyak berdosa di siang hari itu sore hari dihadangi Allah, ayo siapa hendak bertobat kau ampuni. Kayaknya nang sama laman pulang berdosa itu di akhir malam dihadangi Allah, ayo siapa hendak minta ampun kau ampuni. Dan bahkan di ngapa ngarannya toh malaikat rakib lawan malaikat atid. Malaikat rakib itu pencatat kebaikan, malaikat atid itu nang mencatat dosa-dosa kita. Itu apabila kita mengerjakan kebaikan langsung dicatat oleh malaikat rakib. Tetapi apabila kita mengerjakan kejahatan, itu malaikat rakib itu melarang lawan malaikat atid untuk langsung mencatat. Kan kainain aja dulu dicatat, tunggu dulu. Karena boleh jadinya minta ampun kepada Allah sebelum tenggelam matahari. Kainanya akan diampuni oleh Allah, bangali-ngali kainnya akan menghapus pulang. Kayak itulah di malam hari. Kainnya aja dulu ditulis, jangan tulis belaluan. Inya malaikat rakib itu kepalanya, komandannya, malaikat atid itu bawahannya. Dan inya kadawannya lawan komandan. Dan kayak itu amunnya kita memahami itulah rahmat Allah, itulah kasih sayang Allah. Karena sampai bilangnya sudah tabukaan kayak itu sampai kayaknya hati kita itu dingin daripada maksiat. Ada pantas lagi sebenarnya aku maksiat, nang cocok aku nih beribadat aja lagi. Nah di situ awal-awal orang mulai dipelihara oleh Allah. Nah nang mahfuz tadi tuh nang kayak itu terpelihara jauh daripada dosa. Wallahu alam, kita membaca Ihya sedikit, masih ada waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bayanul farqi bainal maqamaini bimisalin mahsusin. Penjelasan perbedaan di antara dua maqam dengan misal, contoh mahsusin yang bisa dilihat. Nah, kayak itu bisa dilihat dengan panca indera. Ada dua cara di dalam menuntut ilmu. Dua cara itu disebut dengan dua maqam. Ada cara belajar, belajar kepada guru, atau dengan cara mutalaah, membaca. Itu belajar ngarannya tah. Ada juga dengan cara beribadah supaya hati bersih, lalu langsung kayaknya ilmu masuk ke dalam hati dari Lauhul Mahfuz. Nah, itu cara-cara tasawuf. Ada dua macam itu. Lalu diberi perumpamaan nang dua macam ini dengan misal nang kawa dilihat. Nah, itu perbandingan benar aja ya, perumpamaan itu perbandingan. I'lam katahui ilmu anna ajaibal qalbi, bahwasanya keajaiban hati. Jadi hati kita ini penuh dengan keajaiban, ciptaan Allah yang luar biasa, bahkan ciptaan Allah yang paling luar biasa. Di antara seluruh makhluk Allah, yang paling luar biasa adalah hati kita, adalah roh kita, yang lebih hebat daripada langit, bumi dan seisinya.
Nah, itu supaya kita menyadari itulah bahwa diri kita ini yang sebenarnya adalah roh. Dan roh kita itu adalah makhluk Allah yang paling hebat daripada seluruh ciptaan Allah di alam semesta. Dan supaya ini kita perhatikan bujur-bujur, ini kita jaga bujur-bujur, ini kita urusi bujur-bujur. Ma wasi'ani ardi wala samai, walakin wasi'ani qalbu abdi al-mu'min. Kadakawa menampung aku, kadakawa memuat aku langit dan bumi, tetapi nang kawa menampung aku adalah hati hambaku nang beriman. Itu ibarat daripada hati kita itu lebih hebat daripada langit dan bumi. Roh kita itu lebih mulia daripada langit dan bumi. Inna aradnal amanata 'ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina yahmilnaha fa ashfaqna minha wa hamalahal insan. Itu menunjukkan kehebatan, kebesaran, kemuliaan roh kita. Ketahuilah bahwasanya keajaiban hati kharijatun an mudrakatil hawasi. Tetapi keajaibannya itu di luar daripada kemampuan menangkap, kemampuan tangkapan panca indera. Panca indera kita kadakawa menangkap keajaiban, kehebatan roh kita. Mata kadakawa melihat, telinga kadakawa mendengar, hidung kadakawa mencium, dan seterusnya. Karena ini barang nang gaib, Bang. Li'annal qalba aydan kharijun an idrakil hissi. Karena memang rohnya sendiri, hatinya sendiri itu adalah di luar daripada tangkapan panca indera. Kadakawa ditangkap panca indera. Jadi keajaiban yang ada di dalam hati kita, yang ada di dalam roh kita itu kadakawa diketahui ditangkap dengan panca indera juga. Padahal luar biasa. Wa ma laisa bimudrakin, maka sesuatu yang kadakawa ditangkap dengan panca indera bil hawasi tab'uful afhamu andarkihi illa bimisalin mahsusin. Maka lemahlah pahaman-pahaman akal manusia andarkihi daripada mengenalnya, mengetahuinya illa kecuali bimisalin mahsusin, itu dengan perumpamaan yang kawa dilihat. Nah, jadi artinya lalu diulahkan perbandingan, dari perbandingan itu kita kawa memaham sesuatu yang kada kawa dilihat. Wa nahnu nuqarribu dzalika ilal afhami ad-dhaifati bimisalaini. Lalu kaminya nih Imam Ghazali ini mendekatkan itu, nah keajaiban hati tadi tuh ilal afhami kepada pemahaman ad-dhaifati nang masih lemah ini, ya nang pemahaman kita nih nang terlalu sulit kita nih untuk memahami nang abstrak nang kada kawa dilihat. Itu lalu Sidin memberikan bimisala ini dengan dua perumpamaan. Ahaduhuma atau ahadihima, salah satu daripada dua perumpamaan tadi, annahu law faradna haudan mahfuran fil ardi. Kalaulah kita anggap ada, kita bayangkan ada haudan, ada satu kolam atau satu telaga, mahfuran nang digali, nang ditabuk, fil ardi di tanah. Nah, ada orang menabuk kolam. Lah barang aja tuh lawan alat napa kah, lawan cakrop aja kah, atau lawan alat berat kah, tanah ditabuk. Bila inya dalam-dalam lawas-lawas menabuk, ngapa hasilnya nah? Amunnya dalam sampai ke sumber kena babaiknya. Apabila inya kada dalam, biasanya kada babaiknya. Kayak itu lah orang menabuk kolam nih. Mahfuran fil ardi ihtamala, maka itu memungkinkan ayusapal ma'u min fawqihi bi anharin tuftahu fihi. Lalu untuk mengisi itu kolam supaya babanyo itu ada dua cara. Nah, ini perumpamaannya tadi, perumpamaan hati tadi. Yang pertama, kemungkinannya itu bahwa dialirkan air itu dari atasnya, yaitu ada sungai nang terbuka kepadanya. Ada sungai di parak situ, lalu diulahkan saluran. Lalu saluran itu sampai ke talaga atau kolam nang kita ulah tadi. Lalu mengalir banyunya. Jalan susungayan halus tadi dah. Lalu sampai di istilah kolam kita. Atau cara mencanggih lagi wayah ini nih, kita pakai dinamo. Nah, ya kalau lalu kita sedot banyak nang di sungai tadi, lalu kita bawa selang masukkan ke kolam tadi, lalu mengalirlah.
Nang jelas berarti banyu nang ada di kolam itu adalah banyu mengambil di sungai kayak itu tah. Itu sabuting cara mengisi kolam nah. Wayah tamilo ada kemungkinan nang kedua lagi supaya kolam baisi ayyuh para asfalal haudi. Ayyuh para asfalul haudi. Yaitu digali, ditabuk lebih lagi di dasar talaga tadi. Cara nang kedua, kada usah kita mengalirkan banyu dari sungai, kada usah kita memakai dinamo, memakai mesin penyedot banyu, kada usah, tetapi dalami lagi manabuknya. Terus saja berdalam nang sudah 1 meter, tambahi lagi 1 meter jadi 2 meter. Bila belum banyu lagi, tambahi lagi 1 meter jadi 3 meter. Insya Allah tuh kadanya lawas, apalagi musim hujan. Kada lawas banyu, datang di mana aja banyunya, maka kada ada mengalirkan dari mana-mana. Ingat di bawah ada aja sudah sumber. Nah panang tadi maka kada banyu, karena inya kada dalam menabuknya. Nah ini gambaran ilmu tuh kayak tata. Nang masuk ke dalam hati tah. Jadi ketika kita mengaji, kita belajar lawan seorang guru atau kita ambil kitab, lalu kita baca kitab, lalu kita mendapatkan ilmu, itu bandingannya seakan-akan hati kita itu talaga. Lalu kita ulah saluran atau kita pasang dinamo, kita alirakan daripada banyu orang lain masuk ke dalam talaga kita, lalu hati kita mendapatkan ilmu. Nah, adapun cara nang kedua tadi, iya nang inya terus saja beribadat tawajuh hati kepada Allah, lalu tabuka hati macam-macam ilmu didapatkan nang disebut dengan laduni. Itu perumpamannya iya kayak orang mendalami ulamnya seorang tadi, lalu memancar air dari dalam hatinya sendiri. Nah kayak itu tuh. Jadi ini maksudnya supaya jangan didustakan bahwa bisa orang alim tanpa belajar. Kebanyakan ulama tasawuf tuh kayak itu kisahnya tuh. Alimnya itu tanpa belajar. Kalau harus belajar terus, itu ujar mereka itu keuyuhan mencari ilmu yang saling banyakannya. Jadi model nang belajar itu memancing-mancing aja. Nang ianya adalah menggali dari dalam hati kita sendiri, karena ilmu itu sebenarnya sudah ada. Gumpalan ilmu tuh sudah ada, cuma membukanya aja lagi. Wayur paumin turabu, dan diangkat daripadanya tanah, artinya terus ditabuk, dikeluarkan tanahnya, dibuangi, berarti sungainya makin berdalam. Ila an yakruba, sehingga mendekati min mustaqarril ma'i, kepada tempat adanya air asafi yang bersih. Fayan tajrul ma'u min asfalil haudi, maka memancarlah air dari bawah talaga tadi, dari sumber yang ada di dalam talaga itu sendiri. Wa yakunu dzalikal ma'u asfa wa adwam. Nah di sini bedanya pulang dah. Sama aja pang berisi banyu telah nang mantap dialirakan melewati saluran tadi atau kapulam kita berisi banyu juga. Ada nang ditabuk bedalam tadi berisi banyu juga. Cuma ada perbedaannya dua buting. Nang datang dari sumbernya sendiri itu banyunya asfa wa adwam. Banyunya itu lebih jernih dan lebih tahan lama. Adapun nang dialirakan dari sungai tadi, sementara ulam kita sendiri masih terlalu dangkal lagi kada sampai ke sumber, itu pertama banyunya takaruh menggiring banyu sungainya, dan banyak ratik-ratik nang di sungai tak buat nang larut-larut di sungai itu tak umpat aja belaluan beise nang macam-macam aja bendanya nang larut-larut tuh ya kelelah. Amun nang datang di sumber adalah benda-benda nang macam-macam tuh kada sumber itu jalan nih. Kemudian pulang nang kedua, pulang nang wa adwa mana? Nang amunnya banyu nang datang di anu tadi, datang di apa ngarannya, datang di sungai tadi tuh, amunnya kita tutup, itu makin lawas marasap banyunya, pahabisannya karing pulang. Ya kalau lah karena dihisapnya oleh tanah tadi. Amun nang bersumber bang, kada mau habis, bahkan digayung, dikibuk, tetap kalau keluaran pulang nang di sumbernya.
Ya buktinya sumur gitu tuh. Ya kalau lah sumur bahkan kada mau karing-karingnya ya kalau lah banyak dicibok. Kayaknya berisi pulang, ini bahkan makin jarane keluarnya. Nah di situ perbedaannya pulang tuh. Jadi itu banyak nang dari sumber asli itu asfa wa adwam. Wa qad yakunu agzara wa aksara, dan kadang-kadang lebih banyak agzar, lebih deras, wa aksar lebih banyak. Talaju pada nang aliran banyu sungai yang tadi dah. Nah ini lambat mengalirnya kecuali anunya benar, kemudian miringnya diatur bujur-bujur supaya lancar. Namun bina kada tapi banyak miringnya, sasinti dua sinti aja, bebaya mengalir aja, bebaya titik aja. Nah ada nang sumbernya ini bisa memang menggelagak belaluan ndak, satu mat hibak. Fadzalikal qalbu, maka itu hati mislul haudi, itu seperti kolam, seperti talaga. Wal ilmu mislul ma'i, kemudian ilmu itu seperti air. Wa takunul hawasul khamsu misalul anhar, dan adalah panca indera nang 5 itu seumpama sungai. Artinya kita dapat ilmu tadi kalau misalnya mengaji lawan guru melewati telinga kita, masuk ke dalam hati kita juga ilmunya. Namun membaca melewati mata, masuk ke hati juga ilmunya. Itu maksudnya melewati panca indera tadi tak. Wa qad yumkinu an tusaqal ulumu ilal qalbi, dan kadang-kadang memungkinkan juga bahwa dihalau, dimasukkan ilmu-ilmu itu ke dalam hati diwasitati anharil hawasi, dengan perantaraan sungai-sungai panca indera tadi, wal i'tibari, dan mengambil pelajaran bil musyahadati, hatta yamtali'a ilman, sehingga penuh hati tadi dengan ilmu. Tetapi wayumkinu, dan mungkin juga bilang antusadda hadhil anharu, tetapi bisa juga tutup aja sama sekali sudah sungai-sungainya, supaya jangan ada nang masuk sama sekali, banyu datang di lain. Bil khalwati wal uzlah. Nah cuma caranya itu supaya nang mengarti manggaliknya tadi tak kayak apa, kadang manggalik nang supaya keluar sumber seorang langsung nang lebih apa tadi, lebih asfa tadi wa adwam tadi, itu caranya seluruh panca indera itu kada difungsiakan. Iya caranya dengan masuk ke dalam kamar khalwat dan uzlah. Jadi mata jangan ada bali lihat napa apa, telinga jangan ada pada dengar napa apa, hidung jangan ada mencium apa-apa, kayak itu seterusnya tuh. Jadi seakan-akan tak tutup. Nah imba itu diisi dengan zikrullah tadi, itu seakan-akan menggali ke dalam hati kita. Nah lalu kayaknya memancar ilmu. Cuman yang ini sulit nih lah. Cuma minimal kita tahu dan percaya bahwa kayak itulah bahari kelakuan wali-wali Allah Ta'ala. Nanti masuk Imam Ghazali sendiri nang jadi sirin kawa mengarang kitab Ihya. Nah itu hasil daripada uzlah sidin dan khalwat sidin, bukan sekadar hasil daripada mengaji pakulih daripada guru lain, rakaman daripada orang nang majar lalu ditulis bahasa. Kada, ini dibukakan oleh Allah ilmunya. Antusadda hadhil anharu bil khalwati wal uzlah wa ghaddil basari, dan menutup akan pandangan mata, wa ya'midu, lalu menyengaja, ila umqil qalbi, kepada kedalaman hati. Nah, jadi nang dipandang itu, nang diperhatikan, jangan kayak digali tadi, ke dalam hati. Ditathirihi, dengan cara membersihkannya. Warafi tabaqatil hujubi, dan mengangkat tingkatan-tingkatan hijab anhu. Hatta, sehingga apabila tanpa jiru, sehingga memancarlah ya nabiul ilmi, sumber-sumber ilmu min dakhilihi, dari dalamnya. Dan inilah nang disebut dengan ilmu laduni, ngarannya ilmu nang diberi Allah tanpa melewati belajar. Wa 'allamnahu min ladunna ilma. Wallahu a'lam. Itu aja lah. Fa in qulta,
الفاتحة على حضرة النبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حلال النار. نسألك حبك وحب من يحبك بكل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوب معلمين عنا ولا تزد بركات علومنا معنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم إن شاء الله. Thank you.